皆さんこんにちは、ダンクマンヨシです。というわけで最近 NBA ではね、メディアデーで各球団が盛り上がってますよね。そんな中もちろんこのロサンゼルスレイカーズも先日メディアデーを行っていたので、今回はこの中でもレブロン・ジェームスの発言を中心に見ていきたいと思います。このオフシーズン様々な補強があって、様々なね、メディアの反応もありましたが、レブロン・ジェームスがこのことに関して公の場で話すことは一回もありませんでしたよね。そんな中のメディアデーだったんで、今回彼の発言にはかなり注目が集まったんですが、まずはじめにレブロンは現在の気持ちについてこのように話していました。I'm super excited. I was excited. I mean, I've been up since like 5:30 this morning. I was excited driving here this morning, getting ready for another season, getting ready to see my teammates. To be honest, getting ready to see you guys. I mean, missed you guys and some of your great and sometimes not so great questions, but your questions are always great. But I'm excited for what's in store for us this year. But every day is a process. Every day, it's all about the journey and just putting in the work and then the narrative about our age. I kind of laugh at it. I actually really do laugh, and I'm not just saying that. But some of the memes and some of the jokes have been, extremely funny. And just some of it is just just trying to get people to read tabloids and things of that nature. But the game is won in between those four lines, and it's not won on the bottom ticker. It's not won in a newspaper. It's not won on sports talk shows and things of that nature. If we come out and we put the time in, we put the work in, we make our own narrative. And one thing that we know, where we are, we got a bunch of guys that's been in this league for quite a while that understands and knows what it takes to win. And that's the business that we're in, of winning and doing it all the time and not just on occasion. So I look forward to that. と、レブロン・ジェームスはこのように話していましたが、他の選手と同じく、この年齢が高すぎるっていう声に対しては笑い飛ばしていると。確かに今回彼が言ってるように、チームの平均年齢はかなり高いんですが、経験値がね、半端ないんで、彼がこんなに楽しみにしてるのも無理はないですよね。そして先ほども言ったように、このオフシーズン、レイカーズは様々な補強を施しましたが、その中でもやはり一番大きかったのがウエストブルック。そんな中、レブロン・ジェームスはこのウエストブルックについて、このように話していました。Well, it was exciting, helping put this team together this summer, understanding what I felt and we all felt that was going to help us be a title contending team, make us as explosive as we could be both offensively and defensively. And we was able to do that. Obviously, it's all about putting the work in. I'm not going to sit here and talk about hypotheticals and things of that nature, but we have a team that's looking forward to putting in the work. As far as Russ, we need Russ to be Russ. We don't need Russ to change for anybody. That's why we got him. And it's our job to all help him feel comfortable in our system. And he's going to be as dynamic as he's always been. So I look forward to that. I mean, just his passion alone. Very passionate about the sport. Very passionate about his craft, and very passionate about putting in the work. And one thing about it, I can respect all those things. We've been tied at the hip pretty much since we made the acquisition, and we're going to continue to be that. We're going to hold each other accountable. AD is going to hold us accountable. We're going to hold AD accountable because it's going to start and end with us. So, we look forward to that, and we look forward to continuing to getting better and figuring out ways we can be the best team we can be. By bringing our individual talents to that. と、レブロン・ジェームスはこのように話していましたが、もうラスにはラスらしくなってほしいと。でもさすがに今回はやっぱりその AD とレブロンというね、超ビッグネームとやっていくということで、外からはね、結構そのラスがスタイルを変えていかないと、レブロンと AD と合わせていくのは難しいとか、そういった声もあるんですが、自分もレブロンが言ってるように、彼には彼らしくね、やってもらっていく方が、レイカーズにとっても一番プラスになるかと思ってます。でもその最低限のね、リズムの悪いシュートの連発とか、ターンオーバーとか、その辺には気をつけてほしいですよね。そしてレイカーズはこれだけの選手をね、補強したということで、チームのケミストリー構築もかなり重要な要素になってくるかと思いますが、レブロンはこの件についてこのように話していました。I mean, I watch enough sports and enough basketball, obviously, to know what I need to do to help the ball club, depending on the acquisitions that we make per year. So I'm very cerebral about what I need to do
in order for our team to be as great as we can be, and also being able to, counterpart what Russ brings to the table, and all the other guys that we have as well. So I'm personally not worried about trying to fit with Russ or fit with D Wade or fit with AD when we made the acquisitions. I always figure it out. So I'm not worried about that. I don't think it's going to be, peanut butter and jelly to start the season, but that's all part of the process and all part of my work. I think that's all part of it. I like to actually put in the work, in order to get, to how great it can be. と、レブロンはこのように話していましたが、確かに彼が言ってるように、最初からね、ぴったりと合わせていくことは不可能だと思います。でもこれまでもレブロンがやってきたように、そのシーズンが進むにつれてね、試行錯誤を重ねて、どんどんね、ケミストリーは高まっていくかと思います。これまでのキャブスはもちろん、マイアミヒート時代もね、それぞれ複数のオールスター選手と一緒になった時も、最初はね、なかなかちょっと合ってませんでしたが、どんどん試合を重ねるごとに良くなっていってたから、おそらく今回もそのパターンかと、怪我さえなければね、本当にそこだけが心配ですよね。そして今 NBA で話題中のお注射、 YouTube は今この件に関して規制が厳しいんで、あえてお注射と言わせてもらいますが、レブロンはこの件についてこのように話していました。I think when it comes down for me, I can speak about myself. I think everyone has their own choice to do what they feel is right for themselves and their family and things of that nature. I know that I was very skeptical about it all, but after doing my research and things of that nature, I felt like it was best suited for not only me but for my family and for my friends, and and that's why I decided to do it. So, but as far as I don't, you guys should know me. Anything that I talk about, I don't talk about other people and what they should do. I speak for me and for my family, and that's what it's about. We're talking about individuals' bodies. We're not talking about something that's political or racism or police brutality and things of that nature. We're talking about like people's bodies and well-beings. So I don't feel like for me personally that I should get involved in what other people should do for their bodies and their livelihoods. It would be me talking about somebody if they should, take this job or not. Listen, you have to do what's best for you and your family. If they should relocate, you have to do what's best for your family. So I know what I did for me and my family. I know some of my friends and what they did for their families, but as far as speaking for everybody and their individualities and things that they want to do, I don't feel like that's not my job. と、レブロンはこのように話していましたが、本当に彼が言ってる通りで、これは個人の体及び健康の問題であるので、他の人にこのお注射を打つべきだとか、打たないべきだとか、強要もしくは強制するべきではないかと。だからレブロンもやっていたように、しっかりと個人個人でリサーチをして、今その点で接種が進んでいる他の国、イスラエルやシンガポールの状況を見ていたら、だいたい今このお注射によってどういった効果があるのかっていうのは見えてきますし、あとはやっぱりこれを接種したことによってこういう症状があったとか、そういった事例も今の時代は自分自身でね、スマホやパソコンを使って簡単に調べることができるので、あとはその他諸々の統計情報など、そしてそれらのリサーチをした後に、あとは自分自身、自分の家族、自分が置かれている環境、状況、それぞれを考慮した上で判断すればいいんじゃないかと思ってます。そして最後に言わせてもらうと、このコロナ対策として、もちろんこのお注射もね、一つの対策ではあると思うんですが、やっぱり根本的に一番大事なことは人間が本来持っている免疫力を高めていくことが大事だと思っていて、もちろんそのお注射によってもね、免疫力はつくんでしょうが、でもそこにはやっぱり期間的な縛りや、いろいろと不都合な部分もあるんで、この人間が持ってる免疫力ね、これがどうもね、自分的には軽視されがちなんじゃないかなと感じています。しかもこの免疫力といっても、1日ですぐにボーンって高まるわけではなくて、もちろんその生活習慣や運動、食事、睡眠などを極めていくことで、少しずつね、高まっていくもんなんで、なんだったら一番ここを意識してやっていくことが自分は大切だと思っています。この件に関してはね、自分も本当は動画1本分ぐらい使ってがっつりと話したいんですが、今かなり規制が厳しいんでね、いずれもし機会があったら話してもいいかなと思ってます。皆さんは今回の件、もしくはレブロンの話についてどう思いましたか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。そして今回も楽しんでもらえたら高評価お願いします。はい、というような感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。